Sade aro no to kau pra to. Jang nung kutu nung prosno sung de aja tui sa tho. Ang no no ta ka di o. Narwai no tui phai di, chung brouh phano phai di, ses khe di. Tui mai ya ro le. Bung lai thang kha tho. Tongthai phenai chung bo tongthai phenai chung bangla tui tui mai ya chung. Eke bangla tui ni chung no buthai pai di. Asa kau. Borma tila ma tui nai. Sare. Borma ha thai ma tui nai brao no. Ba mai ya chung le ra le. Eke chung no ba buthai pai di asa kau. Ba no da phai di. Chung no tui nai na. Chung no de tui nai, ba no de tui nai. Chung ching chung ya mai ya. Chung no tui mai ya ro le. Ba ba chung no tui mai ya. Marai si koi. Rang pho chung tui mai ya chung ro wa. Ba no thai ba chung ta ye sa chung ya ma. Ba mai ya chung le ra le. Eke chung no ba buthai pai di asa kau. Ba no da phai di. Chung no tui nai na. Chung no de tui nai, ba no de tui nai. Chung ching chung ya mai ya. Chung no tui mai ya ro le. Ba ba chung no tui mai ya. Marai si koi. Rang pho chung tui mai ya chung ro wa. Ba no thai ba chung ta ye sa chung ya ma. Bo zaga steh wo, bo chini tongthai cháthai yo, chung no bo 700 poribar wo da ni hing khe chung bikhe ongphi nai. Chung no mthoi de brao no da nai, akhe chung no de mthoi pai ye brao no da di. Taoh brao mani chung no akhe ye kekto khe ye taoh wo jamela khe ye chung no tongphi. Tre zaga kroi de, brao ni no samo ba Borma hathái yo se tui nai hing ye chung ba khna ble skang pho. Aro zaga kaham wo khe bo tongphi ya, ro phehmo zaga khe bo chung no sora thin da ni hing saphi te ong. Chung khe Borma tila wo, chung khe Borma tila wo tui ni hing ye chung khe hing ou brao no. Brao no pho zaga kaham wo tong khe se brao pho thanng nai. Khe chung ma chámo bai le ong ya ba, brao no pho chári nang ba hing ye chung zaga kaham wo tong di, Borma hathái yo tong di hing ye chung joto para ni brouh brao no support ri ou. Bokapha block, Bokapha block under Lagangsang BC under এ Bru resettlement করার লক্ষ্যে আজকের আমরা এই এখানে ডেপুটেশন দিয়েছি। কারণ গভর্নমেন্টের আমরা DM, SDM, ADM, DFO সব তাদের সঙ্গে আমাদের বারবার মিটিং বয়েছে। তারপরে তারা বলছে যে এই এলাকাতে আমরা গ্রামবাসী পরামর্শ ছাড়া কোনো কিছু হস্তক্ষেপ করব না। তারপরে তারা কিতা করছে, কালকে আইলো, পরশুদিন আইলো, এভাবে একদম মানে গ্রামবাসী থেকে কোনো মানে পরামর্শ, কোনো কথাবার্তা না করে চুরি করে এই এলাকা, এখানে তো খুব অল্প ছোট জায়গা, তারা কইছে 243 হেক্টর আছে, আমি কইছি এখানে 243 হেক্টর হইতো না, সমস্ত পাড়া নিয়ে তারা 243 হেক্টর হইছে। তাহলে যদি এখানে যদি রাখেন, ব্রু শরণার্থী যদি এখানে, এই ব্রু সেটেলমেন্ট যদি করে, তাহলে আমরা আগে স্থায়ী বাসিন্দারা, তারা, তাদের জীবনগুলি উৎখাত হবে এবং নতুনভাবে যারা ব্রু আছে, তারা এখানে সেটেল, তারাও জীবন জীবিকা করতে কষ্ট হবে। এই কারণে আমরা এখানে গ্রামবাসী সাপোর্টার হিসাবে এখানে যাতে না রেখে অন্য একটা উপযুক্ত জায়গা বা ব্রহ্মাটিলা, এখানে তো খুব অ্যাভেলেবেল জায়গা আছে। এরপরে এখানে যদি হাতির জন্য যদি তারা যদি একটা উল্লেখ যদি থাকে, তাহলে আমরা কুকিছড়াতে দেখাই দিয়েছেন, চাকুকুর ডাবান্দায় কুকিছড়া। এখানে তো প্রচুর বন অ্যাভেলেবেল, প্রচুর জায়গা। এই কারণে তারাও আমরা বারবার মিটিং, যখন মিটিং বসলে তাদেরকে ওই জায়গাটা মেনশন করে দেয়। তখন ডিএম সাহেব, এসডিএম, এডিএম, তারা তো কোনোদিন কর্ণপাত করলো না। আমরা তো তিন, চার, পাঁচবার তাদের সঙ্গে মিটিং বসেছে, এরপরে তাদের কোনোদিন কর্ণপাত করলো না। আর যদিও তাদের যদি এখানে যদি জোরপূর্বক যদি হস্তক্ষেপ করেন, তাহলে আমাদের গ্রামবাসী এই জায়গাগুলি ছাড়তো না এবং ভবিষ্যতে আরো বড় ধরনের আমরা আন্দোলন করব। এইভাবে গ্রামবাসী হিসেবে আমাদের যে এই যে রক্ষা, এই যে আমাদের যে বাসিন যে গ্রাম, যে জমিন, এই যে টিলা, আমাদের লোকেরা লক্ষ্মীছড়া হোক, লাগাংসেন বিসি হোক, তাদের খুব গরিব, যদি তাদের এখানে রাখে, তাহলে আমাদের জীবন একদম পুরা, মানে একদম কি, মানে এটা অপরিসীম, মানে সবকিছু এফেক্ট পড়বে। এই কারণের জন্য আমি এমএলএ সাহেব রিকোয়েস্ট করি এবং সিএম, আমাদের ত্রিপুরা রাজ্যে মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী, তাদেরকেও এইভাবে এই এখানে যেটা শিফটিং করা আছে সেটাকে একটু বিকল্প তাদের কাছে মনোযোগ, মানে মেনশন করা হোক, সেখানে না করে অন্য জায়গাতে শিফটিং করা হোক। আমরা তো এখানে তো টোটাল ব্রু তো আমরা কোনো তাদের সঙ্গে রাখতো না বা তাদের সঙ্গে আসলে এইভাবে কোনোদিন আমরা রাখতেও চাইতে এমন না, যাতে তাদের জীবনও আমাদের মতো জীবন জীবিকা সুন্দরভাবে গড়ে উঠুক, এটাই চাই আমরা। এই কারণে এমএলএ সাহেবকেও, আমাদের শান্তিবাজার standing committee sir Pramod রিয়াংকেও এটা তাদের উল্লেখ করার জন্য, এখানে মানে লোকেশন চেঞ্জ করে তাই এখানে নিয়ে যাওয়ার জন্য, ব্রহ্মাটিলাতে নিয়ে যাওয়ার জন্য। এবং ব্রহ্মাটিলাতে যদি হাতির জন্য থাকে, তাহলে কুকিছড়া এখানে তো অ্যাভেলেবেল জায়গা, বারবার এমএলএ সাহেবকে সেই জায়গাটা উল্লেখ করে দিয়েছেন, এখানে যাতে না করার জন্য আমি তাদের কাছে আবেদন নিবেদন করি। এটাই আমার বক্তব্য শেষ। Aksa hambai. Chini Bogapha block under o Logangson panchayat, ADC VC. Boni bsing yo jara Mizoram ni phai ye resettlement naimo, Bru Reang rao ni jeta resettlement ni tui ye kau bang laimo zaga. Tini bo Durpabari area ba Logangson VC ni area. Maximum Logangson VC. Bo zaga wo phai ye ang pho tini bang no nuhphai ha, ba bani bkha ni dukho kau khnaphai ha. Bani uddesho khe bo se, je bang no Logangson panchayat wo ting ya hingmo ni kau, oro zaga wo space kroi. Bang no ro tuibi khe bang ni bobisot chá yagnaima, tong yagnaima, abo zaga kroi. Hing khe bang no ri khe bang ro tongsanai ro zaga kroi. Aro mi chung bang no ro wo tingmai ya. Himba chung abo Bru rao no gingsa ya hing ye bang ni kaukma khe bo se. Chung bang no ting ni mchu wo, bang no palao mchu wo, arpho zaga kulaumo zaga, sufficient place, abo zaga wo bang no shifting khe ni ongthu. Tre keha kau, central government jehetu Bru Reang rao no package snam ye, bang no resettlement khe mani Government of India rules and regulation snam ye rimani bsing yo state government le bekhe mi bang no suitable place wo tingmai ya ongphi. Borma hathái je zaga wo DM, SDM, SDO pho, MLA sahab and MDC, all social workers rao thanng ye abo no choose khe ha, abo no naipai ha. Hing khe after 2 month ya 3 month por khe bekhe decision abo no forest den hing ye forest rao mana khe mi hing ye abo zaga wo settlement samung chole mai ya ongphi. Bang khe nai ou je zaga bang ni kaham zaga, je zaga wo bang tong ye bani mane jibika nirbaho khe maimo elaka, abo zaga wo tongthou. Hing khe Debipur area, Debipur VC ni area jeta Borma hathái, abo zaga wo totally already no objection certificate pho local ni concern pho rimo ni kau. Hing khe local ni brouh pho nai ou je soronarthi rao ba Bru settlement displaced people rao brang abo zaga wo ri yag thou. Abo zaga ri ye chini kuno complain kroi. Chung bang no Borma hathái no tei ni mchu ou hingmo ni bsing yo pho government le kma mi bo zaga state ha zaga wo achouh phai si phi. যেটা হাতি ব্যাপারে উল্লেখ যেহেতু বর্মাতিলাতে হয়েছে, হাতি থাকার জন্য, বনে যে কোনো পশু থাকার জন্য তো এখন মানুষকে, তাদেরকে এখানে জায়গা দেওয়া হচ্ছে না। তাহলে হাতি তো বর্মাতিলাতে তো উৎপন্ন হয় না, হাতি কি বর্মাতিলাতেই জন্ম হয় নাকি? হাতি তো অনেক জায়গা থেকে আসে, কালাজারি, গন্ডাছড়া এদিক থেকে তো হাতি তো চলে আসে। তাহলে আজকে কি করে কালাজারিতে জায়গা দেওয়া যায়? আজকে কি করে উত্তর ত্রিপুরাতে তাদেরকে জায়গা দেওয়া যায়? হাতি তো শুধু বর্মাতিলাতে থাকে না তো। হাতি তো আজকে কালাজারি হইয়া, গন্ডাছড়া হইয়া বা উত্তর ত্রিপুরা থেকে হইয়া আজকে সাউথ ত্রিপুরাতে এসেছে। শুধু রাস্তাই না, বছরে একবার হয়তো আসতেছে। তাহলে বাদ বাকি জঙ্গলগুলোকে যদি দখল করে হাতি যে জায়গাতে থাকে, সেটা যদি আমরা তাদেরকে বাসস্থান দিতে পারি, তাহলে আজকে কেন সাউথ ত্রিপুরাতে বর্মাতিলা জায়গা দেওয়া যাবে না? এটা হচ্ছে আমার প্রশ্ন রাজ্য সরকারকে।